Jalan eskalok. Ay, a'an laj Esbalo. Caleb. Ani takolak anaqwan. Caleb. Esbalo. Oksi Caleb. Caleb. Esbalo. Wekin. K'aru xab'aanu chaq? Tzolok. Ilixtik. Wan xwankil. Caleb. K'aru chi b'atz'uulil a'in? Esbalo. Aj q'ew natyalok. Ah, aj q'e ut natyalok. Eje. Likwamij kekwe. Utei li pelikula. Matinakam? Ah, jun laawamiix k'aawe. Hmm, ut chanchan naq nakulak chaku. Yo'o, mare taawaj wa'ak. Xaye naq li b'atz'uul aj q'e? Mhm. Caleb, ut li q'ehink ma re li Jehová malaj re laj tza? Laj sa. Eje, li q'ehink moko us ta. Li Jehová ink'a' nakulak chiru. Ma taab'atz'une laa'at li ink'a' nakulak chiru li Jehová? Chirix ani xoo'aatinak naq xootzolok jo' junkab'al? Aniheb' a'in? Laj Adán ut Eva. Eje, ut ma xe'ab'ink? Inka, inka xabin. Li Jehová ki'ok sa' xch'ool. Ut wi taab'atz'une li ink'a' nakulak chiru li Jehová. Ma sahaq sa' xch'ool? Malaj rahaq sa' xch'ool? Rahaq xch'ool. Eje, ut ma nakawaj naq li Jehová rahaq sa' xch'ool? Inka. Inka nawaj naq rahaq sa' xch'ool. Laa'in ink'a' kinawaj naq rahaq sa' xch'ool. A'b'anan, k'aru taab'aanu rik'in laj Esparlok? Caleb, sa linch'ool aawik'in. Xasob'resi linch'ool. Ani ajwi' sa sa' xch'ool? Li Jehová. Eje, li Jehová naxraheb' li kok'al li neke'ab'ink jo' laa'at. Ma nakanaw li yookin xk'oxlankil? Kayu. Nawaj naq tooxik sa' biciclet. Us. Yo'o b'i'.